Nyob zoo os. Tam sim no wb niam txiv mus pog nram dab lab dab noog na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej soj qab taug lw seb wb mus puas deb na, lawv tias deb kawg no tsis tau mus dua hlo li. Tam sim no tab tom nce nyob hauv tsheb na, tab tom nyob nram Xeev Lais, yuav mus rau pog nram dab lab dab noog no seb wb mus pes tsawg hnub thiaj tshwm nrad na, nej soj qab taug lw seb deb npaum cas thiab wb mus deb pes tsawg hnub na. Es cia wb mus tshwm nrad thwm no ces wb mam li qhia rau nej na. Poj niam mas tau caij tsheb mem tsheb khaib, cov no mas lawv ua tsheb mem no na. Peb teb chaws no lawv ua tsheb khaib no na. Poj niam tau caij dua los qhov qaug tsheb mas ib chim mas yuav ua cas. Pw, muaj txaj pw huv si na. Deb tiag tiag no, lub tsheb no loj ntev tiag lawm, pog nram kawg nrad mas. Saib me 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 puag nrad na. Rov pem, rov pem qab no mas tseem deb no pem, tsheb no mas ntev tiag tiag na. Yog xav ntaus yuav muaj 30 mev na. Pog pem no thiab. Tuaj ib hnub ib hmos tuaj txog ntawm no lawm. Peb tuaj txog dhau Nghệ An lawm qhov no na. Tuaj deb tiag tiag lawm, zaum no twb 5 sij tsaus ntuj, 5 moos tsaus ntuj thiab na lawm. Lawv tuaj so ib pliag ntawm no peb mam mus. Qhov uas nej pom puag tom no mas lawv hu ua Npiaj no lawm, qhov no mas Thav Les na. Teb chaws tom nej no, Npiaj Thav Les, Naj Thav Les na, qhov no peb hu Npiaj no. Dej loj tshaj lawm no, twb muaj tsheb hla peb tsis mus thaij sab tod rau nej saib na. Pib nce tsheb mus na, tsis so kiag, so ib pliag kiag xwb na. Ntawm no Nghệ An na. Xyov as cas loj luaj puas xwm dej txog ntxhee npog npog ho. Ôi giời ơi, chỗ nào nó chẳng ship được, cậu cứ cho địa chỉ nhà của cậu là cháu. Nce tsheb yuav mus thiab ntag na, zaum no na. Tuaj txog ntawm bến xe Dak Lak ntawm no na. Tuaj deb kawg li, tuaj tav no ces tuaj txog Dak Lak xwb thiab na. Tseem tuaj tseem tsheb caij dua ib lub no mus lawm, mus rau Dak Lak na. Mus yuav los txog Dak Noo lawm, tshuav mus li 30 fub tej xwb mus txog Dak Noo lawm. Kas fes ntau tiag tiag no tej ntug kev. Tej roob tej hav no kas fes kawg xwb, roob du thiab no. Teb chaws Dak Lak Dak Noo no mas zoo nyob tiag lawm. Kas fes tej kev no lawm, pawg lug no. Nyob teb chaws no lawv tsis ua nplej pob kws na, lawv cog txiv xyoob txiv ntoo los muag ua nyiaj ua mov noj xwb. Kev dav kev loj tas tas na. Tej no mas yog vawg liab sub na, vawg qos liab cov ntoo no. Rau yuav pom tsis tseeb li na, tsheb yaj ceev dhau lawm, zeem tsis tau li na. Txog na ze ze na, tshuav muaj li 4 5 kilomev xwb na txog na. Txog kiag nram bến xe Đắk Nông na, bến xe peb yuav mus nqis tsheb nrad na, txog nram khiau tsheb Đắk Nông na. Yuav txog tiag tiag li na, txog chaw tiag na. Kiag ntawm no tod sab nraud xwb ntag na. Ib pliag mus txog chaw kuv mam li thaij rau nej saib na. No los cov Đắk Lắk Đắk Nông xwb zos tuaj txog tiag tiag lauj, siab tshaj plaws. Tuaj deb heev na. Peb tuaj no peb tuaj tag ob hnub ob hmo tsis so kawg na. Muab teev muab lais los ces muab lais ces teev tag nrho yog peb tuaj tag no 1700 kilomev na. Deb heev na. Yuav txog tiag tiag na, ze ze no xwb na. Peb tuaj de kas fes na, peb tuaj ua Suav zog na, peb Nyab Laj zog na, peb tuaj puag nram qab teb peb tuaj de kas fes na. Kas fes ncw thiab loj npaum no na. Kuv tus txiv tsev nce mus de puag saum no na. Lub neej txom nyem ces tuaj ua mab Suav zog xwb lawm. Peb ces tuaj ua mab Suav zog puag nram qab teb no na. Peb caij tsheb tuaj tes peb muab nyiaj siv tag lawm ces peb tsis tau nyiaj rov qab mus tsev na. Peb tuaj tau ob hnub ob hmos mas tej tshwm no na. Deb tiag tiag mas. Xyov peb cas rov qab mus txog tsev lauj. No na, kuv tus txiv tsev mus de txiv saum no na. Kuj tsis siab thiab os, kuj tsis siab thiab tab sis mas cov ceg nws ntau ntau, nws ntau ntau nthuav ib yam li lub vab mas nws ntau ntau mas yuav tau nce mus de saud na. Nws kuj tsis siab them thiab, siab me ntsis neeg xwb. Ncw tiag tiag na. De them tshaj plaws lauj. Peb tuaj Nyab Laj zog lawm, peb tuaj puag nram qab teb, tso vaj tso tsev tseg tsis muaj neeg zov li lawm, wb ib niam txiv na. Tsis muaj nyiaj ces cia tuaj lawm xwb, nyuaj siab kawg na. Lam tuaj xwb na, tsis muaj nyiaj ces yuav tau tuaj ua li no na. Txiv ncw tiag tiag lawm. Ncw tshaj plaws lawm. De saum no na, peb puas taj, peb puas taj li no hauv no ces, ua cas puas taj no ces muab taj luag puag pem no los, mus rau qhov no, mus ntawm no, ua puag nrad na. Peb tuaj ua Nyab Laj zog na, peb rov qab tuaj txog nag hmo xwb. Hnub no peb rov qab pib de xwb na, kav mas peb de lig lig xwb os. Peb nrhiav zog ib tag kis ces twb 8 sij ntau los yog 9 sij ntawd peb mam de na. Ntsia seb peb de tau npaum li cas mam rov qab tso rau nej saib na. Tiab seb peb de tau pes tsawg hnab peb mam rov qab tso rov qab thaij rau nej nrog peb saib na. caum caum kuv thiab pab txhawb nqa kuv tus txiv tsev, kuv tus txiv tsev wb na. Tuaj Nyab Laj zog lawm, tuaj deb tiag tiag lawm, puag nram qab teb kiag lawm. Lub neej txom nyem tes ua no xwb na. Peb tuaj puag nram lawv hais dab lab dab noog na. Laus neej tav no mas tuaj txog mas deb tiag tiag, kuv muaj qaug tsheb mas. Hnub no los zoo nkaus li kuv tseem ua voj ua viag cuag nkaus kuv tseem nyob saum tsheb lauj. Kuv ntuav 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 tag zog, kuv noj tsis tau mov li na. Hnub no ces kuv lam tuaj nrog lawv de xwb, tiam sis mas kuv yeej tseem zoo li nkaus li kuv taub hau mas tseem ua voj ua viag kiv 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 kawg na. Tsis muaj nyiaj siv tag ces yuav tau tuaj ua na, kom thiaj tau ib qho nyiaj mus tsev na. Ntawm no yog nyab nkawd de lawm nkawd haj. Ncw kawg, ncw kawg na, peb tuaj plaub leeg no na. Nce puag saum no na. Nce puag saum no na, tus dab laug na. Nkawd kuj pua no thiab na. Nce siab kawg lawm. Peb tuaj deb tshaj plaws lawm. No yog nyab nkawd na, peb tuaj plaub leeg na. Tsob ncw ncw no ces yog nkawd tsob ntag na, qis tshaj plaws tsob no, txij nkaus neeg xwb. Qis tiag, av nyob no ne. Cov no twb dauv hauv av tag na. Li no xwb ntsis thiab peb de tau pes tsawg hnab los yog pes tsawg seev mam li rov qab tso rau nej saib na. No xwb kuv maj mus de. Soj qab saib na, peb tseem nyob ntev tseem de ntev ntshe ib lub hlis saum no peb twb tau nyiaj mus tsev lawm. Hnub twg peb tau nyiaj mus tsev thiab kaj ntug nag kis peb rov qab de dua ces mam rov qab tso rau nej saib dua na. Li no na, hnub twg peb mus tsev peb txawm yuav mus li cas los mam ho thaij na. Hnub peb tuaj ces kuv qaug tsheb thiab tuaj deb deb ces kuv lub maiv roj tas ces tsom tsis tau rau nej saib na. Kuv qaug tsheb ces kuv pw tag li xwb, pw tag tuaj txog no xwb. No xwb na.